Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Jun 2020. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Bangladecótti hodún manúic áñti gedáiti giyé Bormát. Óite fare taráttu dui tin dóilla waja, koumor fúti tará ózom ói no farer, beózomi ókkol decót giyói. Rohingya koum héçe giyói, eçe giyói, zatittú honódin bor no, zetókkon foijjonto zatittú nuksan no. Zetókkon foijjonto tuñí guñça zatiré nuksan no goró, etókkon foijjonto tuáñlla koume bor no goríbo tuáñre. Guñça zatiré nuksan goijjó de óile hámaká tuáñre bor goríbo, óiba ziba óibo goi. Ehón kissú Busidongot mazé ancto zon, Mongdut mazé no zon engor Bormát giyói de. Ei manúic iín zonor uore fóñti fóñti ezzonottí mouti biyaram lof faiyé enkor. Mouti biyaram, korona biyaram lof faiyé enkor. Korona biyaram duniya borkar, Rohingyattu óiye deri. Hé hísabor uore Rohingyare bilkúl Bormát no loi zaibolla bóliyore pakka gorí raikké Bormár Moge. Añáráttu honó uggúa maincé zudi Rohingyaye Mogor loiyore mila foribó en hoilé, Mog thémedhoye añárár loi mili loibó né? Mog decór bútore asé de híin añárár loi no mile. Híin añáráre goilto no de decót. Sobse boro ducmon Mondur MP Mou hoó de uggúa asé. Nicákur. Alli Dhéngor mazé mastori goittó, Mondu Atta Dhéngor mazé yó mastori goijjé. 24 gónta dhinor uore sole de, héndilla uggúa manúic. Mog. Rohingyar kiliyar ducmoni de Mou hoó de. Tóile te hoó de, Bangali baade te hotá no hoó. Ar Mondur mazé ze ehón ek córomo asé, íte yó Bangali baade hotá no hoó. Mondur ek córomo ehón zibá asé, íte yó Bangali baade hotá no hoó. Tóile Busidongor MP, Mondur MP, tará dhoradde. Bordaror mazé asé de, bordar gáñth de asé, mozbut no ónor zoriya manúic ai faredde enkor. Manúic góli gai faredde. Hítara korona biyaramoré no dhorar, Rohingyare dhoradde. Korona biyaramoré no dhorar, Rohingyare dhoradde. Manúic zargói de hóraf noór. Añára hóraf hoóir no hoóir. Ítara ére lorhórai dorhórai tarár decór bútore fiça tiça háiyoré zaga gorí felaibó. Bangali tará lekí dile óibo né, añárar dilor bútore Rohingya asé de óile. Tará de honó Bangali lekí dile no óibo. Tóile ehón ziín ancto zon edde no zon manúic giyói Busidongor MP zibá Ong Tong Cue buli hoór, íte hoódde. Mondu edde Busidongor mazé, Busidongot udda zudi ancto zon foóñiccai de óile, Mondut mazé hodún goillai, íin toó no hoói de no fari en hoór. Aró ki hoódde, bordar gáñth, siyolor girá, íin zudi bordar gáñth zudi fulic ziín asé, híin zudi mozbut óito, manúic góli gai no faittó. Yá eggúa hoór, siyolor girá mozbut óito, toó manúic góli ai no faittó. Yá ekkán hoór. Tóile zibá Mou buli hoór, íte óiye de bicí dhoóñr ducmonor bútore te ezzon. Añára taré kiccú gorí no fari, MP híinoré kiccú gorí no fari, tók de híinoré kiccú goríyum, híyar ficottí, hañsé bísi udda asé de hítarar udda kiccú goríbar chance nái añárattú. Kiyá nizor gín nize basibálla udda chance nái. Góror bútore ducmon bicí. Kiyá Rohingya Mog bicí asé ehón. Bicí Rohingya Mog. Añárar bútore hodún Rohingya asé de, hodún Mog ói giyói de mane bicí asé. Íinoré Rohingya Mog hoó de. Íin Mog ói giyói. Ziíne koumoré koume sáan no de, zatiré zate sáan no de, dini Islamoré modot no goré, musolman hoçé asé? Íin musolman hoçé asé? Yá uggúa Mog, híba eddhílla Mog eri. Dinot táiyoré boddinot ham goré dé íba endilla Mog. Añárar bútore héndilla manúic ónor zoriya manúic ún zargóiyo, decót asé de íine loi zargói de. Íine bicí deri ór. Korib 1 bosór, 1.5 bosór mehénnot gorí, añctho zon edde no zon manúic íin failo diya, loi zargói de ítara. Toi manúic íinoré héçe loi zaiyóre ettefak héndilla no accíl. Manúic íinoré, zará logiyé, zará giyé, ettefak héndilla no accíl. Hítararé loi zon, hítararé embesi loi zon, zar farar mazé taré táibolla bóliyoré zaga gorí don. Zará logiyé tarár moksód. Toi héndilla beggún embesite fai zargói, thiañ foicá diyóre, ugáthare foicá toicá hábaiyóre embesi fai zargói. Docá gúraiyóre tattú ekkán de biyaram óiye, duniyaiye hóbor faibolla wa. Rohingyar nuksan óibolla, tattú de ekkán mouti biyaram óiye, óite fare te yían loi moribó. E mouti biyaram híyan loiyóre hospital dabe goitté giyé de éçe. Yían out ói giyé. Embesi maincé foóila mana nólo, yá thiañ dilor. Embesi thiañ dilor. Toi báiyain, bicí duk táile cúk honikiyé di no fare. Di faribó né? Duniyair mazé akser issá duk, cúk hodin kobi kobi aiyé de. Fítino zagói ódo de. Cúk kobi kobi aiyé de. Fítino hon boitta cúk zaiyóre duk aái zagói, yían insane ótuddá no fa. Hár jowan maincór dilot mazé ekkán demak asé, ziyán niki aññí honódin burá noóiyum, añáttu e pawar nozaibógoi, iín dhuwá hóñc noóibo, aññí hamaiyóre soli fariyum, na maa baforé saá forer añáttu, na decóittare saá forer, ziyón raitiyót háit, zeddúrot zai fari, héddúror mazé añár zindigi soli zaibógoi. Fottíggua jowane héndilla bicí issá tháre. Hom issá manúic maa bafor kermotot, decór hamot, decór jowani hamor mazé, decór mazé jowan haré hoó de, zibá foujir mazé bótti ói ínoré jowan hoó de. Rohingya thaimor mazé zinoré bótti ó, hínoré decór jowan en hoó de. Argún decór jowan noó. Argúnoré ekkán tuaiyóre héndilla moramogi toramogi ekkán nam diya foribó diri, uintoré ínoré decór jowan nohoibó. Baki ó behétor, fottí zone héndilla tháre, lekin hoóñtte homi zagói ín hoóiyo nofaré. Toi bahár surot añárattu ehón añára ze durot mazé añárar polisi asé, añára yáttu baré ehón bicí dure, Mok koume, Mok thaimedhoye añáráre sapót gorér nogorér hoódde cis yían alok hotá, tará sapót añáráre kiccú aiyé nozá, lekin Mok koum añáráre bicí nuksani gorér. Toi kissú manúic bail dilo zonor mazé ziyóle miyóle ói zargói zará zar. Tará dukké age giyé de hítara yó górot zai nofaré. Kissú maincóttu cúna candi beggín besi félaiyé. Edin ezzone riport dilo de cúna candi beggín besi félaiyé. Beçi uwáttu guri guri cúna accíl bóle, ettóttor híin bóle besi félaiyé. Monnúr mazé keriya táa forer, doóinor dhoóñ háli gudu sárar ikkar manúic uwá. Toi baki guri guri cúna accíl híin besi félaiyé, ehón ar besi bolla kiccú nái bóle. Toi age giyé de tará endilla hálot óiye de óile, yá ziín manúic añctho zon edde no zon giyé en hoór, aró hodún faraiyé no fara en hoór, iínor hálot ki óit fare? Iín to aró bicí bura óibo nosib. Aró bicí bura óibo. Bormát nozai zodi kemot asó de óile tin dine ek ottó, tin ottó mariyóre dui ottó mari ek ottó háibar zu asé kemor mazé. Bormár mazé na ham asé, na bát asé, na táibar zaga asé, na foranor nirafotta asé. Na ham asé, na bát asé, na táibar zaga asé, na foran honnót mazé forannán zaibogói de yíanor ekkán thíkana asé. Tuñí, tuáñr ke farar mazé diyán gór uddá nái de óile, tuáñr fuain cín de any time mora. Fañssán gór farar mazé nái de óile, tuáñr fuain cín any time mora, tuñí mora. Bafi sinti ore age zonnán beci behétor beci. Ar Allah de asé, e Mongdur MP ar Busidongor MP beca beci nuksan gorédde héçe bútore Mongdur MP edde Busidongor MP. Hodún endilla nicagor ficagor asé ine. Toi aiyédde barot mazé yó endilla añáráttu musolmanottú honóggua elekcon felekcon óiyoré muúnti zaiyóre éilla honóggua MP cempi boni faribó de héndilla de nái. Age boinné de iín engori honó ham goijjé de héen ó nái. Ítara aró beci issá nuksan goijjé de héen ó asé, túra bohút goijjé, lekin nuksan beci óiye. Tóile ehóno honóggua manúic héndilla koumolla bonibó de nái. Sirif ekkán sistem asé Rohingyar thaimot. Nuksan faida uthaibolla ekkán sistem asé Rohingyar thaimot. Maro ar moro. Maro ar moro. Diyan rasta. Ze honóggua manúic cóhidor doroja, uggúa cóhide 40 fua loi zaibo hoódde, 40 zon maincóre jonnotot loi zaibo en hoódde. Har nosib hoçé dóijje Allah behétore zane. Edún cíya miya hotá hoóiyoré honódin jonnotot zai faribó de, zai fariyum de, héndilla chance no dekír. Rohingya cóhid ókkol zará asó, ítara bekkúne cóhid óibolla zará giyó, tará bekkúne de asé sistem bano. Tuáñra age zaibolla kucíc goró, añára tuáñralla dua gorí, zeddúr fari eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.